Tapi ko mabbere jamaki Bapak Ibu, de nagai paressa. Pada mitu contona, iyakko jokkaki pasai melli pao, taddampengi kai. Iyakko siddi pao yelli, maladda taparessa. Ai bonya, ai makalle, ai malolo. Pokokna maladda taparessa narekko ciddimi pao yelli. Tapi taddampengi ka utanaiki. Iyakko melliki pao seddi oto tulle mo paressa tacciddi-ciddi. Ah, tulle mo kira-kira paressa tacciddi-ciddi. Ka de tulle paressa tacciddi-ciddi. Mage mega jamaah dimuliakan Allah. Makanya ko mabbere jamaki, makanja'ni sara'na rokona, yakin dan percaya. Itarimani tu ibadata tomatoa kongke hadir. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah peringatan Maulid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kita kepada Nabi dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurang lebih 4.30 tadi, Gurutta Haji Lukman Hasyim menelpon kami untuk menggantikan beliau di tempat ini memberikan hikmah. Terus terang, Bapak Ibu, masiri-siri ka usedding. Magi masiri-siri, nasaba maladde tu sisala tau massellewe sibawa isellewe. Gurutta Haji Lukman Hasyim itu adalah muballigh kondang. Sedangkan yang ceramah pada malam ini hanya muballigh kandang. Makanya masiri-siri ka usedding tomatoa kongke hadir. Tapi insya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan kepada kami malam ini. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Narekko to melo bicarai sejarahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mega pa wettu ipake. Yakkuimi wennie melo ipake bicarai sejarahna Nabitta, dibaja genna. Magai jamaah dimuliakan Allah. Nasaba itu Nabitta, Bapak Ibu, mega ladde sejarahna. Magi namega sejarahna Nabitta? Nasaba de'pa najaji engka memenna sejarahna. De'pa baja jaji Nabitta, engka memeng nawedding ibicara pole ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya mega ladde sejarahna Nabitta. De napada idi. Yakko idi Bapak Ibu, jaji mani ko lino, nappa engka sejarata. Jaji mani ko lino, nappa engka riwayat hidupta. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam depa baja jaji, bahkan depi gaga alangngi lollong lise, engka memang nawedding ibicara, engka memang wedding icurita pole ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salah satu contoh, wettunna neneta Nabi Adam pegau pelanggaran, gangkanna ipassui pole ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro neneta Nabi Adam selama puluhan tahun, bahkan ada riwayat mengatakan selama ratusan tahun, neneta Nabi Adam millau toba ri Puang Allah Ta'ala, de'ni tarima toba'na. Maga mani nitarima toba'na, narampe mani asenna Nabitta ilalenna paddoangenna. Naiyaro Nabitta wettuero, depa baja jaji ko lino tomatoakku yengke hadir. Jaji iyaro neneta Nabi Adam, narampe mani asenna Nabitta ilalenna paddoangenna, nappa itarima paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah dimuliakan Allah, iyatu tomatoatta riolo, bahkan sampai saat sekarang, iyaro asenna Nabitta nalapakengngi. Agi-agi melo najama narampe asenna Nabitta. Melo timpai balu-balu'na narampe asenna Nabitta, melo tutui balu'na narampe asenna Nabitta, melo mappammula taneng narampe asenna Nabitta, agi-agi napegau tau riolota narampe asenna Nabitta. Bahkan, yakko engka abala melo kajajiang, narampe asenna Nabitta. Magai, mabiasa terjadi narekko engka abala melo kajajiang, nairampe asenna Nabitta, barakka'na asenna Nabitta biasa terjadi de najaji kajajiang seddi abala. Misalnya engka aga-aga mabuang, nato makkeda Muhammad, biasa terjadi teppero agagae Bapak Ibu, na de namarigaga. Ternyata dijelaskan oleh para ulama, ketika kita menyebut namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata Puang Allah Ta'ala langsung idi naperhatikan. Jadi, ko engka tau rampe asenna Nabitta, iyatu Puang Allah Ta'ala idi langsung naperhatikan. Idi langsung najampangi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakku engke hadir, turun temurun itu Bapak Ibu, to riolota kasi makurang baca, sehingga apa yang terjadi? Keyakinanna Bapak Ibu, yakko engka aga-aga napammulai, narampe asenna Nabitta. Narekko engka abala melo kajajiang, narampe asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi Bapak Ibu, nasaba Nabitta pammase. Tania bawa watakkalena Nabitta pammase, amo asenna Nabitta pammase to. Makanya hadirin sekalian, narekko meloki runtu'i barakka'na katurunatta, aja lalo gaga katurunatta, yakko engka anatta waroane, minimal engka siddi anatta yareng aseng Muhammad, jamaah dimuliakan Allah. Newi takkalangi makkukkuewe, terkadang engka tau makega ana'na worane, de siseng managaga nareng aseng siddi ana'na Muhammad, jamaah dimuliakan Allah. Jadi, ko meloki pabbarakkai katurunatta, pabbarakkai bolata, maka engka siddi ko tu anatta yaseng Muhammad, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi, iyatu Nabitta pammase tomatoakku yengke hadir. Sehingga Nabitta kasih sayangnya sangat tinggi kepada kita umatnya. Salah satu contoh, engka nengka Nabitta purana massempajang subuh, Nabi duduk di teras rumahnya. Tappa engka pangemis leppang okko yolona Nabitta. Makkeda ero pangemis e, "E surona Puang Allah Ta'ala, tapanreka. Sudah 3 hari 3 malam saya tidak makan." Nabitta pammase, jamaah dimuliakan Allah, giling mitai benena. Iye toa benena Nabitta pengertian, langsung makkedde tama dupurengnge sappa anre. Apa yang terjadi? De'gaga anre naruntu. Lisu malaporo ko Nabitta, "E surona Puang Allah Ta'ala, de'gaga anre uruntu. Amo idi iya essoewe, de'to gaga yanre." Makkedai Nabitta napodangngi ero pangemisse, "Addampengika. Iyakko anre musappa ko bolaku iya essoewe, de'gaga kasi anre. Amo iya de'to gaga wanre." Iyaro pangemisse, Bapak Ibu, langsung napodang Nabitta, "Iya pale narekko de'gaga anre tawarengnga, wajajutta bawang naitu tapakewe tarengnga." Nillauwi wajajunna Nabitta ero napakewe. Becerenna kapang idi, Bapak Ibu, nulle menre pallata. Iyako de nengka tamakere-kere, nappatta kapang makere-kere, yakko engka pangemis, makkuaro modele'na. Tapi Nabitta orangnya adalah rahmat. De namacai Nabitta. Makkedami Nabitta napodangngi ro pangemisse, "Magi narekko aja nawalekkoi wajajukku e?" Magai? Nasaba iye wajajukku e malusa. Engka wajajukku baru. Turi upake lo masigi e mabbere jama, magi narekko ero wajajukku baru walekki. Makkeda iyaro pangemisse, "Alhamdulillah, iyanatu pale baru tarengnga." Seddi aggurung okke, Bapak Ibu. Makkeda itu pale Nabitta, yakko mabberei anu makanja nabbereang. De nabberengngi tu Nabitta narekko anu maja. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun." Anu makanja nabbereng Nabitta. Iyatonaro idi umma'na, mabiasa idi de nakkuaro. Pekkogi carata idi mabbere. Iyeri idi ku mabbereki, anu majai mi yabbereang. Engka beppata, silalota makkabua beppa, de na yare bali bola. Magapi tarengngi bali bolata beppa? Iyaro beppata cicappi luppa namawari, yabberenni ko bali bola. Kan engka tau makkuari sipa'na. Nabi tidak seperti itu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Nabitta nafodangngi ro pangemisse, "Magi narekko aja nawalekko wajajukku iye? Engka wajajukku baru, turi upake lo masigi e, magi narekko beri walekki?" Tabe Bapak Ibu, tapahangngi. Iyetu Nabitta duami wajajunna. Siaga wajajutta idi, Bu? Ha, siddi lemari. Nabitta dua wajajunna. Siddi napake massempajang, siddi to napake narekko pura massempajang. Jaji lengngi napake massempajang, lettoi napake narekko pura massempajang. Makanya siddi aggurung okkoe. Kalau ada di antara Bapak Ibu, selama puluhan tahun, depa sedding nengka taruntu nyameng-nyameng ilalenna sempajatta. Sekali lagi saya ulang, bagi Bapak Ibu yang belum pernah merasakan nikmatnya ibadah kepada Allah, tabe, tapappada-pada gare carata Nabitta mappake. Engka siddi wajajutta, Ibu, iyami tapake narekko massempajakki. Iyako de tassempajang, de tapakei. Massempajakki tapake, puraki massempajang taludung. Iyako engka wajaju, iyami naipake narekko to massempajang, maka mamase Puang Allah Ta'ala. Iyako mupake massempajang itu wajajue, apalagi ko sempajang tahajud, Anda akan menangis di dalam salat, jamaah dimuliakan Allah. Luar biasa itu mataku yang ke hadir. Makanya singakkan jamaah, usahakan engka wajajutta mappakkoro ciddi. Naiya di sesa terkadang iya mato ipake lo pasae, iya mato ipake massempajang, tapi de to gaga okkoe. Iya mato ipake majjama bale, iya mato ipake massempajang. Makanya Bapak Ibu, saya ingatkan ki, sininna wajajutta koe bolae, usahakan pura mana tapake massempajang. Iya nengka tau punna wajaju, nengka koro wajajunna, de nengka napake massempajang, napanrasako matu pakkutana ko ahera. De nawedding de napanrasaki pakkutana. Makanya Bapak Ibu, yakko engka wajajutta usahakan pake mo cicemmi. Yang penting pura tapake massempajang. Utanaiki di ibu-ibu e. Nasaba mega ladde wita ibu-ibu engka wajajunna depa nengka napake massempajang, waju-waju aganna. Kira-kira wajaju aga de engka napake massempajang? Wajaju botting. Iwita ko mabbaju bottingngi, de nami massempajang, de mi pake massempajang. Nasellei jamaah dimuliakan Allah. Hati-hatiki. Napanrasaki tu pakkutana, Ibu. Narekko engka wajajutta de nengka tapake massempajang, makanya paringerrangki. Pake ro wajajutta massempajang, mo cicemmi, yang penting pura tapake massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Lanjut Bapak Ibu, Nabitta nalai ro wajajunna, narengnge ro pangamis e. Iyaro pangamis e, iyalai wajaju marioni. Gangkanna lari lao pasae. Magi melo balu iro wajajue? Magi nabalui? Nasaba tania wajaju napparelluang. Iya napparelluangnge anre. Makanya mi balu wajajunna Nabitta. Sampai di pasar, hadirin sekalian, gore ro pangamis e. Makkada, niga melo melli wajajue? Iyana wajajunna Muhammad e turi napake mabbere jama. Dalam waktu sekejap, 10 tauwe melo melli ro wajajue, jamaah dimuliakan Allah. Engka tau sogi tapi buta. Okkoro sideppena ro pasae. Naseddingngi tauwe sirukka-rukka ko pasae. Makkedai tau butaewe, nappanna sedding essoe sirukka-rukka sedding tau koro pasae, nappanna liwe iya essoewe. Napodangngi budakna, atanna, "Jokka ko gare muparesse koro pasae. Aga narukkangeng okkoro tauwe pasae?" De'na siaga ettana engka lisu mallapor, naseng anu puang pangamis. Magi ro pangamis e? Naseng melo balu wajajunna Muhammad, ollireng ero pangamis e. De napasisala kallinna. Yang penting wajajunna Nabitta, siagi-siagi melo nabalukangngi, tette iwelli. Subhanallah. Yassuro molli pangamis e. Apa yang terjadi? Ringkas Bapak Ibu, iyaro pangamis e nabalu soli i wajajunna Nabitta okko tau butae. Onro soli'na pangamis e nabalukangngi wajajunna Nabitta okko tau butae, apa yang terjadi? Sogi mendadak silalonai pangamis e. Magi nasogi mendadak? Nabalu soli wajajunna Nabitta okkoro tau butae. Iyaro tau butae nalai ro wajajue. Nainappa nagosok-gosokang matanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. E Puang, nasaba barakka'na wajajunna Muhammad, pakilai matakku Puang, ettaku nangkakku buta. Dengan izin Allah, makkitai to butae. Iyaro makkitana tu butae marioi. Onro rione ro tu butae makkita napodangngi budakna. Ilalenna makkukkue ettamu namancaji ata ko iya. De mulle pamerdeka alemu. Hari ini saya merdekakan kamu dengan satu syarat. Kembalikan baju ini kepada Rasulullah. Meloni tu kasi lo masigi Nabitta, palisuangenni sija wajajunna, bara napake lo masigi. Iya atae, marioni Bapak Ibu, mage sudah dimerdekakan oleh tuannya. Gangkanna nalai ro wajajunna tirangi Nabitta. Lettu ko Nabitta ro wajajue, nalai Nabitta ro wajajue. Alhamdulillah, napodangi benena. Tabe ndi addeppeki jolo. Maddeppe benena Nabitta. Makkeda Nabitta, "Mupahangi wajajue? Mupahangi e?" Makkeda benena, "De upahangi." Makkeda Nabitta, "Upapahangi ko gai wajajue?" Makkeda benena, "Iye, tapapahangi ka itu wajajutta." Makkeda Nabitta, "Iye ndi wajajukku e, tellu tau napadecengi silalona. Tellu tau napadecengi ndi silalona wajajukku. Nomoro siddi, sogi i pangamis e, wajajukku nassabari. Yang kedua, makkitai to butae, wajajukku nassabari. Yang ketiga, ipamerdeki budae ko puanna, wajajukku nassabari. Maga nandi musedding, nappa wajajukku nappunnai tauwe namanyameng. Maga nanyamenna tauwe, narekko nulle mappunnaiwi sipa'ku." Iyana gunana to mammaulu, hadirin sekalian. Melo irisseng iyaro sipa'na Nabitta naiya cinrolai. Magai? Wajajunnami lagi Nabitta nappunnai tauwe cinampa maneng. Tau buta cinampa, pengemis cinampa, ata cinampa, naruntuk maneng nyamenna, wajajumi. Wajajumi tau matakko engke hadir, naruntuk maneng nyamenna. Magana nyamenna tauwe, narekko nulle mappunnai sifa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya saya sangat yakin, yako presiden mappunnai sifa'na Nabitta, seddi negara manyameng, Pak. Yakko gubernur, seddi provinsi. Yakko bupati, seddi kabupaten. Yakko kepala desa, seddi desa manyameng. Yakko kepala rumah tangga, seddi rumah tangga manyameng. Narekko nulle mappunnaiwi sifa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga sifa'na Nabitta? Ini secara hakikat. Ini secara hakikat, Bapak Ibu, nasaba iyaro Nabitta mega ladde sifa'na. Tetapi yang kami akan bahas malam ini adalah sifat Nabi yang secara hakikat. Yako tulle parakaiye sifa'ewe, insya Allah, tania ba lino manyamakki, tania ba lino salamakki, salamatoki mati ku akhirat. Agero sifa'na Nabitta? Sifa'na Nabitta, Bapak Ibu, iyanaritu sempajang. Makanya Nabitta wettu de'napa najaji, niga asenna? Niga asenna Nabitta wettu de'napa najaji? Makkedaki Ahmad. Dan itu dijelaskan Allah dalam Al-Quran. Sisenna jaji Nabitta, made to makkeda Ahmad, made to makkeda Ahmad, made to makkeda Muhammad, jamaah dimuliakan Allah. Tapahangi, itu yasengnge Ahmad sifa' iri Muhammad. Jadi itu yasengnge Muhammad, hadirin sekalian, engka sifa'na yaseng Ahmad. Agero Ahmad? Alifu ina tettong, hai na roko, mingi na sujud, dalengi na tudang. Berarti yasengnge Muhammad passempajang. Iyana sifa'na Nabitta yasengnge sempajang. Makanya hadirin sekalian, seluruh sifa' ko lino de'na gaga cau kanjai sempajangnge, Pak. Yako tulle pusifa' sifa'na sempajangnge, na salamaki. Magi wakkeda, Bapak Ibu, tabe. Tettong aga asenna? Makkedai singkaruanna pattasawufu'e. Tettong mappakaraja, roko mappakalebbi, sujud mappakatuna ale, tudang mappakeada. Utanaiki, engkaga sifa' cau kanja iye eppae? Engkaga sifa' cau kanja iye eppae okko lino? Dan ini sudah merangkum seluruh sifat yang ada di dunia. Tettong mappakaraja, roko mappakalebbi, sujud mappakatuna ale, tudang mappakeada, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sangat yakin sekali, iya nengka tau makanja sempajanna, tomatoakku engke hadir, iya nengka tau makanja sempajanna, pasti makanja sifa'na, hadirin sekalian. Makanya inti daripada salat itu, inna salah tanha anil fahsyai wal munkar, mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Kenapa, hadirin sekalian? Nasaba imetto yasengnge sempajang, ina sifa' nomoro siddi ko lino, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tabe maraja, Bapak Ibu, aja lalo de tassempajang. Tabe taddampeng kai. Aja lalo kasi de tassempajang. De gaga buatta tu ko lino. Iya de massempajang, de gaga hartatta tu ko lino. Mo sogiki mega waramparang, matanre pangka jabatan, de gaga angke'na ko de tassempajang. Magi, jamaah dimuliakan Allah? Iya ko de nassempajang te, Bu, Pak, aja mannippi tama suruga. Magai? Nasaba de gaga asemmu taroki koro. Pekkogi loko tama suruga na de gaga asemmu taroki? Oki asemmu ku suruga. Pekkogi carana sempajakko? Neko to massempajang tu to maroki. Mungkin sudah puluhan tahun kita sholat. Mungkin sudah 50 tahun kita sholat, 70 tahun kita sholat. Apakah kita tidak pernah sadar bahwa ketika kita sholat, kita sedang menulis, jamaah dimuliakan Allah? De ko karena kata sarko to massempajang, to maroki jero. Coba ni ko massempajakki, Bapak Ibu, ketetto roko, sujud tudang, aga bacane ro Ahmad, hadirin sekalian. Makanya de muattama suruga narekko de muoki asemmu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Nabi mengatakan, "As-salatu miftahul jannah." Naiya sempajangnge goncinna suruga. Magi na goncinna, hadirin sekalian? Sempajang gonci suruga. Magi tania sakka gonci suruga? Magi tania puasa gonci suruga? Kenapa mesti salat, hadirin sekalian? Nasaba ko to massempajang, to maroki, yoki asengnge ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan, makanya saya sangat yakin sekali, iyana makanja sempajanna tauwe, makanja tu sifa'na. Iya kongka tau passempajang, hadirin sekalian, na maja sifa'na, berarti depa tu nassempajang. Taddampengi kai. Iya ko makanja sempajang, nasempajangngi pisangkaiki. Sempajangngi, hadirin sekalian, pisangkaiki pole ri gau majae nennia gau mungkarae. Makanya jamaah dimuliakan Allah, kita selalu berusaha. Pekkogi nawedding sempajatta semakin hari semakin meningkat, semakin hari semakin berkualitas. Makanya usahakan berjamaah di masjid. Tu usahakan mabbere jamaah tomatoa ko engka hadir. Insya Allah to mabbere jamaah tarima sempajanna. Magi natarima? Nasaba de namaega pemeriksaan. Iyako massempajang cungkaki tomatoa ko engka hadir, tabe, mega ladde iparessa. Mega ladde tu iparessa ko de to mabbere jama. Iparessa bacata, iparessa paringerratta, iparessa kedo-kedota, mega ladde iparessa ko de to mabbere jama, hadirin sekalian. Tapi ko mabbere jamaki Bapak Ibu, de naga iparessa. Pada mitu contona, iyakko jokkaki pasai melli pao, taddampengi kai. Iyakko siddi pao yelli, maladde taparessa. Ai bonya, ai makalle, ai malolo. Pokokna maladde taparessa narekko ciddimi pao yelli. Tapi taddampengi ka utanaiki. Iyakko melliki pao seddi oto, tulle mo paressa tacciddi-ciddi? Ah, tulle mo kira-kira paressa tacciddi-ciddi? Ka de tulle paressa tacciddi-ciddi. Mage mega, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ko mabbere jamaki, makanja'ni sara'na rokona, yakin dan percaya. Itarimani tu ibadata tomatoa ko engka hadir. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro iya riolo, hadirin sekalian, malewa ujokkai bolana tauwe. Mage ujokkai bolana tauwe, olli lo masigi mabbere jama. Mage, mega laddeji tau, Bapak Ibu, de nisseng baca-bacana sempajangnge. Iya engka koro tau utanai, taddampengi ka adakku iye. Meka makkutana, tisseng moro dakku baca-bacana sempajangnge, nasa wisseng. Maka aga ibaca ko toroko? Nasa inna a'toina. Makkadaka, "Ih, tania baca-baca roko. Iya itu ya, engka mi metto khusus baca, ibaca ko toroko. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Nasa we, pikkuni tu nak carana pale, na de na je ule makkafala iya e. Makkadaka, "Amo de tabbaca-baca, yang penting manniaki, insya Allah itarima ibadata." Nasa pekko carana pagguruna, jokka ki lo masigi mabbere jama. Kenapa? Seluruh bacaan makmum itu sudah diwakilkan kepada Pak Imam. Tabe, seluruh bacaan makmum itu diwakilkan kepada Pak Imam. Makanya hadirin sekalian, yakko to mabbere jama, amo de pa nalettu bacata, ko lettu ni bacana imangnge, accinrolani. Contoh, roko ni imangnge, roko toni. Aja takkada, "Wah, depa iya nalettu bacaku, roko ni imangnge." Sisenna depa nalettu bacata ittidala si imangnge. Amo de nalettu bacata na ittidala imangnge, acconi ittidal. Makkotu jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Nasaba iko to mabbere jama, bacaan makmum itu sudah diwakilkan kepada Pak Imam. Subhanallah. Nappani Bapak Ibu, taddampengi ka iye. Iyako rajiki mabbere jama, jamaah dimuliakan Allah, mabelai abalae ko tu kampongnge. Taperhatikan moi, iya nengka kampong turi maroa bere jama'na, insya Allah mabela ko tu abalae. Pada mitu contona. Melo ka taneki joiye. Kega malewa tita naleppo oto? Saya ulang pertanyaannya. Kega malewa tita naleppo oto? Ipi atau manu? Manu, betul. Iya malewa e runtu ko tattanae naleppo oto, manu'e, jarang to runtu iti naleppo oto. Magi na manu malewa naleppo oto? Nasaba itu manu'e de nengka nabbere jama. Itani gari mani ko jokka tanna curi calalena mi jokka. De namelo jokka marrombongan, naleppo ko oto. Iti'e narekko jokkai hadirin sekalian marrombongan. Yakko 100 sibawa 100 marrombongan. Apa yang terjadi? Yakko lale ko tattanai, mappolo ko tattanai, napaleppa maneng tauwe. Amo pangoto leppa to, pammotor leppa to, passapeda leppa to. De namaterru leppo ero iti'e magai. Mabbere jama i tomatoakku engkae hadir. Jadi agi-agi ni mabbere jama makanjai jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita usahakan ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, aja lalo hadirin sekalian de tabbere jama. Magi tomatoakku engkae hadir. Ketika kita berjamaah di masjid, inna ummara buyutillah, barang siapa yang menyemarakkan masjid, yang meramaikan masjid, yang makmurkan masjid-masjid Allah, hum ahlullah, maka itu adalah keluarga Allah. Apakah kita tidak bangga, Bapak Ibu, menjadi keluarga Allah? Makanya hadirin sekalian, saya ingatkan ki melalui kesempatan ini. Bagi Bapak Ibu yang merasa nama Bapak Ibu belum terdaftar pada kartu keluarga Allah, daftarkan diri secepatnya sebelum terlambat. Sekali lagi saya ulang, bagi Bapak Ibu yang merasa namanya belum terdaftar pada KK-nya Allah, kartu keluarganya Allah, daftarkan dirimu secepatnya sebelum Bapak Ibu menyesal untuk selama-lamanya. Bagaimana caranya mendaftar? Caranya mendaftar sangat mudah. Berjamaah, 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 berjamaah di masjid. Namamu terdaftar dalam kartu keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Ilmu ini Bapak Ibu kami terima waktu kami masih sekolah di pondok pesantren, hadirin sekalian. Makkedai pappasenna gurutta, iye na muparakai mui sempajammu nasibawa berejama, insya Allah de napakkasiasi atau tongeng limonu Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah Bapak Ibu, pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sampai hari ini hadirin sekalian, de tosa dinnangka makkeda to melo manre de gaga yanre, to melo mabbalanca de gaga balanca. Ada orang bilang sama saya, "Barangkali Ustaz orang tuanya orang kaya." Saya mohon maaf. Iya kasi tomatoakku tania tau sogi, Bapak Ibu. Bahkan orang tua saya tunanetra. Tissa mo yasengnge tunanetra. Tau buta, jamaah dimuliakan Allah. Orang tua saya, Bapak Ibu, buta, orang buta orang tua saya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tapi subhanallah, Bapak Ibu, barakka'na tu yasengnge sempajang. De'to kasi nengka makkada, meloki manre, de'ga yanre, meloki mabbalanca, de'ga, ada-ada saja rezeki dari Allah, termasuk rezeki dari Allah. Kenapa Ustaz Lukman menelpon kami, Pak? Banyaknya ustaz yang hebat, Pak. Banyaknya ustaz yang viral itu, Pak, yang lucu-lucu itu. Nasaba tai makkoke, Pak, natajang maneng, Pak, lucu-lucunna. Iya nengka paccarama, iya tu natajang lucu-lucunna, lucu-lucunna bang natajang. Iya nengka paccarama, iya tu nasaba kali lucu-lucu moga. Alhamdulillah, hadirin sekalian, kenapa Ustaz Lukman kami yang ditelepon, jamaah dimuliakan? Banyaknya ustaz yang hebat, Bapak Ibu. Bukankah yang menggerakkan hatinya adalah Allah, hadirin sekalian? Ternyata rezeki itu, Bapak Ibu, telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jamaah dimuliakan Allah, satu saja kuncinya, hadirin sekalian. Pakanjaki sempajatta, usahakan rajinlah berjamaah di masjid, hadirin sekalian. Alhamdulillah, Bapak Ibu, kami juga ini sering mendapat ujian. Baru-baru ini, Bapak Ibu, rumah kami terbakar itu di Tiaji. Mungkin waktunya Ramadan ini, yang lalu ini, Bapak Ibu lihat di Facebook kah atau di mana, Bapak Ibu, ada rumah terbakar itu di Tiaji. Itulah rumah saya, jamaah dimuliakan Allah. Tetapi subhanallah, ternyata di balik musibah itu, Allah punya rencana yang terbaik untuk kami. Makanya, Bapak Ibu, pas rumah kami kebakaran, saya katakan, "Innalillahi wa inna ilaihi." Kita ini dari Allah, kita kembali kepada Allah. Tidak ada yang kita miliki. Semua hanya titipan, semua hanya pinjaman dari Allah. Dan saya yakin bahwasannya di balik semua ini, pasti Allah punya rencana yang terbaik. Ternyata luar biasa, hadirin sekalian. Ada orang yang digerakkan hatinya oleh Allah untuk memberangkatkan kami haji. Alhamdulillah, kami baru-baru menunaikan ibadah haji, jamaah dimuliakan Allah. Bukankah ini rezeki yang tidak pernah kami sangka sebelumnya, hadirin sekalian? Orang seperti saya ini, kenapa bisa menunaikan ibadah haji, Bapak Ibu? Di mana saya mau ambil uang, tomatoakku engka haji? Tapi inilah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah hikmah di balik musibah, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, ketika ditimpa musibah, jangan mengeluh. Sabar, terima dengan ikhlas, lapang dada apa yang menjadi keputusan Allah. Yakin dan percaya, di balik semua itu, Allah punya rencana yang terbaik, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, saya kira demikianlah apa yang sempat kami sampaikan. De'na parellu malampe ceramai, Bapak Ibu. Taddampengika mungkin harapan kita, Bapak Ibu. Iye, beda, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, hati-hati mokki, hati-hati mokki. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena masih ada acara selanjutnya, doa. Makanya tennani yolo cinampa. Tennani yolo cinampa tu millau doang, mudah-mudahan aga pada ilolongai wenniwe wedding napabbarakka Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Ye, pada tennani yolo Bapak Ibu, kita berdoa, baru kita istirahat. Bapak Ibu, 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 oh Ibu. Ya, bisa tenang dulu sebentar, di. Ya, tenang dua jolo, tenang dua. Muarei tellota tu mabbarakka maneng, insyaallah. Ya. Kita manenni jolo tennakki, nailodong stase, insyaallah makko minna manekki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا الله، jadikan pertemuan kami malam ini, ya Allah, sebagai pertemuan yang Engkau ridhai, dan jadikan perpisahan kami sebentar ini perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, janganlah Engkau gelincirkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk kepada kami. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi petunjuk. Allahumma ya Allah, jadikanlah majelis kami malam ini sebagai majelis yang bermanfaat untuk kami, untuk istri kami, untuk anak-anak kami, dan untuk saudara-saudari kami yang hadir pada malam ini. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah kami, ya Allah, sebagai hamba yang selalu bersyukur atas segala nikmat yang Engkau berikan kepada kami. Jadikanlah kami, ya Allah, sebagai hamba yang bersyukur kepada-Mu, dan jangan jadikan kami sebagai hamba yang kufur nikmat. Allahumma ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami, kekuatan kepada istri kami, kekuatan kepada anak-anak kami untuk menteladani akhlak Rasul-Mu, Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من الله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.